Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン本日も始めていきます。さてトピック聞いていきましょう。What is the topic for today? Okay, so actually I'm going to kind of continue the last topic I was talking about in terms of like how to, one, discern the difference between like what the silhouette is and the shapes that the large shapes that we make to create the figure. There's a big difference between the two. はい。先週に引き続いてですね、シルエットとラージシェイプについて考えていきます。シルエットっていうのはジェスチャーを表す。もう中身がなくても外側の形っていうんですかね。シルエットを見ただけで何かストーリーが伝わってくるというものがシルエットだよというお話をしました。で、ラージシェイプっていうのは、例えば腕だったりとか太ももだったり胴体だったりっていうものがどういうもの風に成り立っているのかっていうのを見出すために使うツールのようなものでした。So again, like don't forget, the main thing is like, okay, when we construct our figures, we'll use a variety of like shapes and volumes, which might be things like a cylinder, so to speak. Oh, sorry. Thank you very much. It might be a cylinder. It might be a sphere, right? It might be a cube. These are the things that we construct to figure out of it. But just because we put them together doesn't really make the silhouette. The silhouette is what tells the story. はい。で、では人体に使えるような何か大きなボリュームってどういうものがあるかなっていうと、例えばシリンダーだったり、キューだったり、あるいはボックスだったりっていうような形があります。でも、これ一つ一つが体の、一部を作っているということであって、シルエットというものとは違います。シルエットっていうのは全体でジェスチャーだったり、ストーリーを伝えるものです。Actually, I'm going to do something. I wasn't planning to do this, but I think I can kind of do it. In terms of like what a clear silhouette is. When I was doing some of the KICStudio sessions here, and we had some models come in, I always would tell them, like, make sure, please, like whatever you're doing, make sure that you give like clear silhouettes. Meaning that, when the audience is like looking at them, what the pose they're doing, it should be very clear to see like what kind of pose they're doing. はい。で、シルエットについてお話しするときに、クリアなシルエットの大事さっていうのは、申し上げておきたいことの一つなんですね。例えばそのモデルさんが来て、モデルさんのポーズを見て描くって言ったときにも、これが見た人にしっかり伝わるかどうかっていうのがとっても大事なことになってきます。So I'm doing some character here actually that I was planning to draw, but I'm drawing it from a different position right now, actually. And yeah, okay. Now we might be able to get some sort of sense that this is some sort of like rabbit or funny animal or something like that. But the truth is, we're only looking at this from one side, right? We don't really know like what's happening on the other side of the body, right? Or the truth is that we don't really have a real good sense of like where the weight is, right? So another thing, I can make this even worse, actually. ちょっとね、最初に書こうかなって思っていたものと違うものを今書いてみてるんですけれども、これはあんまり良くないなって思う例ですね。これ、うさぎちゃんかなんかそんなようなものがいるのかなっていう感覚は伝わってくると思うんですけれども、例えば向こう側がどうなってるかなっていうのは全然わからないですし、なんか立ってるなって感じはするんだけれども、どこにウェイトがかかってるのかっていうのも伝わってこないですね。なんかうさぎっぽいものがそこにいるっていうだけで、もっとわかりづらくしてみますね。Okay. So this is something I always tell the models like not to do. Now, if I isolate it, you can see like there's like a hand in here, right? Because I'm drawing on a heavier line, right? But you notice it's on the same line as the body, right? So I mean, like we might be able to like just sort of okay, maybe it's some kind of animal or whatever, but yeah, like what's
what's happening? Like, because everything's on the same line. So we can't really discern like one thing from another thing, right? So this is what you don't want to do. Okay. はい。で、今度は頭の横のところに手が来てますけれども、手と頭が重なってしまっているので、どういう風になっているのかなっていうのもよくわからないですし、手前にあるから手の方を少し濃いラインで描いてあげたので、これ手かななんていう風に思うし、鼻のところがちょっと出てるのかなとかっていうようなことも思うんです。なんとなくは分かってくると思うんですけども、例えばモデルさんがこんな風に手も頭もみんな同じところに重ねてしまったら、ちょっと描きづらいですよね。やっぱりモデルさんもモデルのポーズを取るときには、なるべくこういう風な分かりづらいポーズはしないでくださいっていう風にお願いしたりしています。Yeah. All right. So what I'm going to do is I'm going to shrink him down and put him in the corner over here. 分かりづらいんで、この人はちょっと横っちょの方にどいててもらいましょう。Oh, it's so sad. Like he's facing the. I'll put him on this side. It's kind of. 向こうが向かせちゃうとかわいそうだから右側に置いとくことにしますね。Okay, but I want this to be clear in terms of like like why this is looking kind of strange actually, right? So what I was setting out to do was like, okay, we have some character like he's he has his hands up and like maybe he's having like his weight on one foot, and he's kind of like throwing his hands up like in joy with his hands up, and it's kind of like his weight going back a little bit. はい。書きたいこととしては、なんかウサギっぽいキャラクターがいて、手を上げてて、で、どっちか一方の足だけにウェイトがかかってて、なんかちょっと後ろにのけぞるような、そんなポーズをしてるっていうところを書きたいなって思って、悪い例として書いたのが右上にいますね。Okay. So here, I'm starting with just my large volume here. It's kind of like my old rice bag kind of model here. Okay. So I'm starting with the torso here, but はい、胴体から書き始めてます。この胴体はライスバック君とちょっと似たような感じでね、書いてますね。Okay. And then bringing this down. You can see again, this large shape here. It's kind of like it's kind of like a triangle going down, right? はい、今下に伸びてるのはなんとなく三角がベースになったような、そしてボリュームのある体積のある足が下に向かって伸びています。Okay. There's another one, another kind of like a triangle coming up like this. はい、もう一方の足ですね。の足は上がってますね。でもやっぱり太もものところは三角をベースにした形になっています。Okay, so let me get this out of the way so I can keep working. Okay. And then we'll spread the arms out like this. Okay. はい、今度腕ですね。腕はギュンって伸ばしてますね。体から離してる方が、ちょっと元気そうにも見えるし、わかりやすいですね。Okay. And then the other one. So already you can see, I didn't even finish. I'm sorry, he has no head yet, but you can tell from the body, it's very clear, like what's happening with the arms, what's happening with the legs. You have a sense of like, you can already tell, like, like what kind of story we're going to have here. Right? まだもう書きかけもいいところで頭なんかないっていう状態ですけれども、腕と足がこんな風にビヨーンってなってるだけで、こんな感じのポーズかなっていうイメージ伝わってくるんじゃないでしょうか。Yeah, so I think it's it's really important just to make sure that your the pose basically that it reads clearly, right? ポーズがしっかり、はっきり、わかりやすく見えるっていうことが大事です。Okay. All right. So again, this very generic Freddie Moore. I don't know.
cartoon style, which is not all that bad. I mean, this is what you see for just about like every Disney character there is. They all owe a lot to Freddie Moore, actually. So. はい。このキャラクターのスタイルとしてはフレディ・ムア調かなっていうふうに思ってます。ディズニーで同じ意味だと思いますね。ディズニーのキャラクターっていうのは、特に動物のキャラクターはもうフレディ・ムーアの、なんていうかな、遺産がいっぱい詰め込まれたような、そんな魅力的なキャラクターが多いんじゃないかなって思ってます。Yeah, so, which is this, the great thing about it is that, well, it's, of course it's appealing and cute and all that kind of stuff, but it's, but basically, it's designed in a way so that it's very easy to read, like what's happening. はい。で、魅力的で可愛らしいキャラクターなんですけれども、一番大事なと言いますか、いいことは、何が起きているのか、どんなポーズなのかっていうのが見て取りやすいっていうことですね。Yeah, so, oops, excuse me, that's a little bit too much. Actually, no, it's not enough. Sorry. And again, make sure, when you draw, like I always said, don't rush. Take your time. Again, like there's no need to make it a race. The most thing is like most important thing is you will make sure that you get a drawing that's clear and it is easy to read. When it's done. はい。書き上がった時にもうクリアであること、はっきりしていることですね。どんなポーズなのか、何を伝えたいのかっていうのがはっきりわかること。それからそれが見た瞬間にわかること。この二つが一番大事なことです。どんなに短い時間で書いたかっていうことが大事なのではないので、どうぞ皆さんもね、お時間をとって、それが伝わるのかな、自分が伝えたいことが伝わるのかな、ここにもうちょっとだけこういうふうに手を加えたらもっと伝わりやすいなって思うことはためらわずにやってあげてください。Also, another thing. Hello. Okay, thank you. Another thing you also want to. I want again. I'm gonna get to this in one of the upcoming videos in terms of like cleaning up the drawing. Now, if you noticed, I really haven't. Of course, I've fine-tuned here and there, and I've kind of what do you call it? Erased a small little thing here, but I didn't do any like major erasing yet, right? I'm basically I just been like building up like kind of like refining, like fine-tuning, and letting the areas that are clearer in terms of like what I want to be more noticeable, and then like the things that I started off with when I first started drawing, those lines tend to kind of like fade away actually, right? Like for example, like I didn't erase like my first lines there. They're still there. It's just that they're underneath everything that I built this on. So. はい。一番最初に組み立てていくときに、線を薄く書いてますよね。で、また別のビデオで、さらにこれをクリーンアップするっていうところもご説明したいんですけども、クリーンアップするっていうのは細かく手を入れていくことだったりとか、ちょっとこれ間違えちゃったなっていう線を消すだったりとか、細かい書き込みをするっていうようなことをして、どんどん仕上げに近づけていくんですけれども、見ていただきたいのが、キー先生が最初にこんなジェスチャーを捉えようって思って書いた線が、しっかりとその下に残ってるっていうことなんですよね。その最初のジェスチャー、捉えたジェスチャーの線っていうのは、大事に最後まで取っておいています。Yeah. Also, the great thing about, sorry, it's a little bit off topic maybe, but the great thing about like animation characters
is that, they're designed in a way to be clear and to be read easily. They generally, even the one I did the other week of that girl that I drew. I mean, they're just basic like very very simple shapes, because they have to draw these things over and over and over again. So they want these things to be as easily constructed as possible. はい。で、アニメーションのキャラクターで素晴らしいことっていうのは、デザインがしっかりアニメーションにしやすいようにされてるっていうことです。アニメーションの間、もう一作品を作る間に何度もその同じキャラクターを描いたりとか、そのキャラクターを動かしたりとかっていうことをしていくわけなので、元々のデザインがシンプルなシェイプから起こっていると、それが簡単にできるし、また違った角度から描いても破綻なく描けるしっていうようなことになりますので、その女性のキャラクターを描くにしても、動物のキャラクターを描くにしても、デザインをするときにはそのわかりやすさだったりとか、いろんな角度から見たときに全く同じキャラクターであるってことがちゃんと認識できるような、そんなデザインがされております。Okay. I'm almost just about done to be honest, actually. But I want you guys to, remember, like, when you're drawing, keep it simple, keep it loose. Don't try to, be, super artist and say, okay, I'm gonna draw all this in one line, all this kind of stuff. Just, try to, slow down and like try to see like what what are the big shapes and what is the big picture in terms of like what the gesture is, right? So, sorry, I don't know if that makes any sense or not. I'm so sorry, but hi. そうですね。今日のまとめとして申し上げたいのが、もうシンプルにルーズに書くっていうことの大事さを伝えおきたいなと思っています。で、ゆっくり時間をかけるっていうことですね。もうスーパーアーティストみたいに最初の一本で全部ちゃんと書くぞと、一発書きするぞっていうのは、もちろんそれはやりたいのはわかりますし、そういうのに挑戦するのもありだとは思うんですけれども、まず最初のうちはですね、クリアに伝わることを目指して、大きなシェイプ、ビッグシェイプから組み立てる。で、それが全体としてしっかりとしたジェスチャーを伝えているっていうことに注目してやってみてください。Okay. So, yeah, I'm pretty much done here, to be honest. Fighting with my iPad here. This iPad sometimes likes to ijime me. put you on the spot. Yeah, keep it simple. Keep it simple. And another thing, by the way, if you don't have like this perfect drawing, like within like the first couple of minutes, again, or maybe things are not really coming out as like well as you would like it to be. Don't beat yourself up about it. Don't kill the drawing just yet, right? Just because it's still your drawing is trying to live, right? So don't beat yourself up. Say, like this is not working, or this is crap. Just sometimes you need to have a little bit more faith in what you're doing. Right. はい。もしかしたら最初に書いたドローイング気に入らないなとか、なんかうまくいかないなって思ったとしましょう。で、そんな時もですね、そのドローイングは捨てないで取っておいたりとかするといいと思います。ある時にね、ここにこういうふうに手入れればいいのかって分かったりする時もあると思いますし、時間があればその時間をかけてゆっくりこう変えていくことで、もっとこういうふうに伝えられるなっていうような、改変ができるんじゃないかなって思うんですね。もう最初に描いた絵だけで判断しないで、ゆっくり時間をかけて、もうちょっとこうしよう、もうちょっとこうしようっていうふうにやってみてください。Okay, so, all right. Actually, I'm in
I'm enjoying this drawing too, so I'm gonna have to stop myself. So, because I am having fun drawing this. やっ So, ぱりね、書いてるうちにどんどん楽しくなってきちゃうので、やめることができない、難しいんですけれども、動画の長さの都合もありますので、今日はこの辺で一回手を止めたいと思います。I'll say this one last thing. If you notice, if you're drawing and you notice that like time, if time like kind of like disappears, like when you're drawing, in other words, like if you wake up and like, oh wow, like what, like half an hour passed or something like that, or even an hour passed, but you didn't feel it, that's a good sign. That's a good, because it means you're concentrating on what you're doing, and you're enjoying what you're doing. So. はい。絵をね、描いていて、1時間経っちゃったとか、こんなものに30分もかけてしまったって思うことがあるとは思うんです。でもそれはいいことだなって思ってください。絵を描くっていうのはある程度の集中力も必要になりますし、その 0.5 時間あるいは1時間っていうものにものすごい集中したんだっていうサインだと思いますので、そしてプラスその集中できたっていうことは、おそらく絵を描いてる時間が楽しかったんじゃないかなっていうふうに思います。なので、どうぞ楽しんで絵を描いていってください。Okay, all right. So I'll stop here, but I want to compare very quickly. Now I had it like generally kind of like in my head before, like what I wanted with. Can I move this without? Excuse me. Yeah, with this first guy here. Okay, so this one is okay. So this is. I'm so sorry, but like. Boo boo. This is what you don't want that. Okay. So basically, like the idea was like, yeah, I had the idea of this rabbit, like having his arms up, and like he has like his weight on one foot. Okay, fine, but it doesn't read that well from this side head-on position. And of course, and the hand is on the same line as his body. So this is This is what you do not want to do that. はい。で、最初のうさちゃんもう一回登場していただきました。真横からの見た目で、片足立ちしてて手を吐いてあげてるうさちゃんを描いたんですけれども、そういう風に見えない、よく見ればそういう風に見えるかもしれないけれども、直ちに伝わってこないっていう絵になってしまいました。なので、これはあんまり良くないっていうことになりますね。さて、2番目の方を見てください。はい。So, yeah, this is what you want to do. You want to make sure. Now, of course, it's exaggerated because it's the cartoon and the arms are really spread out and everything's like that. But it's very, very clear in terms of like what the action is, what the gesture is. Right? はい。で、この2番目のうさちゃんというのは、もうアクションといいますか、ジェスチャーがクリアに伝わってきますよね。こんな絵を目指してください。Okay, all right. So, anyway, I'm gonna stop here for today, and I hope that was helpful. I will be back next week with another video, and actually, I think I will take it to the next step, and I'll show you how to clean it up just a little bit more in the next one. はい。では、今日のキークリエイティブスタジオはこの辺で終わりにします。何か、そうかなって思えることが一つでもお伝えできていればと思います。では、来週またキークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。See you next week.